buya ombero moke ombero mwenge lakini ate binyasa ore iguru gukurangeria marieta eria endi ikoraki kwana mangana atatu litangania mugavana Paul Simba nantuma negetoro kiaye nimbwate na inje kia nenge korteki nkero yonkuruwan kabere ekero na chana kero mo county commander na muburi commander igonko genda magina inkingo chugukwana ro elindente benga abantu banyasaye baituru toseke ngabantu baituru igante bingo mosi yasyo moyo chire okoroku Daniel Munanda igachi ko hando barero mambino akorteki nagaba nonte biga munakoirana omukutano ngotwara bane county commander no mosi yasyo yo omurembo chicha ekyagara nanda no muiguga mo gwancho morambo chicha injeno mwana bu musigari lazima askari achunge abantu abende kuchunga gosebo you cannot preside over abantu bako kukiolela murabona mwana umuntu nara uchonkwana munyaro kodi mwamorora igoni mbwato boiri bo machoge indi gwato ralieta pasta uranyole ne next munakaro uyu mwabo deputy governor mwana umuntu nara nero turukubita na wako koraga abana babiri nali gite kurwa oyo mukoro kwelasta ko borina Thomas Yorina musigari nobara igotingwa tibo iriga beko babuya abantu baitu kiholela so governor otabire munako yona mukutano nkobole umorembo chichegaiga eri akabere amangala lichegitali muateba mugabana ontabiri na charangiri mukutano na ba MCA ba responsible for those wards bagambe chikanyagitali ejo bara sio morembe eri nyagitali chigwenere abantu barwaligwe ayite yamana akwanire elio moelio taito kwane gente kemo nganya sa etika kuru banja kwa